Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳснӗ. Раҫҫей Федерацийӗн правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӳсӗм ҫулталӑк каялла пулнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 28 пус, хуларисем 3 тенкӗ те 25 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫутҫанталӑк газӗшӗн 5 тенкӗ те 53 пус тӳлемелле пулӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Сивӗ шывшӑн вӑтам ӳсӗм тӑваттӑ тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент, ӑшӑ панӑшӑн виҫҫӗ тулли улттӑ вуннӑмӗш процент хӑпарать. Канашра сивӗ шыв тӳрех 12% хакланнӑ. Кубла метр хакӗ 23 тенкӗ те 26 пусран 26 тенкӗ те 5 пуса ҫитнӗ. Ҫакӑ муниципалитетра Водоканал предприяти ҫитес икӗ ҫулта шыв пӑрӑхӗсене юсаса ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли кӑҫал хыснаран 790 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе 300 пине яхӑн ҫын усӑ курать. Правительство ларӑвӗнче ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗн пӗрремӗш тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑри ача-пӑча канӑвне хула тулашӗнчи 18 лагерьте йӗркеленӗ. Вӗсенче 4000 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасене лагерьсенче канма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управлени ӗҫченӗсем лагерьсенче тӗрӗслевсем ирттернӗ. Кану вырӑнӗсенче ачасене вырнаҫтарассинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук. Ӗҫмелли шыв тата апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен тивӗҫтерет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру е ачасем суранланнӑ тӗслӗхсем пулман. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.